Lenkra. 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 Taka. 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 Bekknum. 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 Blóð. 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 Passa. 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 Nágranni. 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 Frægur. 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 Framboð. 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 Úlfur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Lengra. Lengra. Taka. Taka. Bekknum. Bekknum. Blóð. Blóð. Passa. Passa. Nágranni. Nágranni. Frægur. Frægur. Framboð. Framboð. Úlfur. Úlfur. Á bak við. Á bak við. Beitt. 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 Sina. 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 Pinta. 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 Virðast. Virðast. Virðast.
Byrðast. Kenna. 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 No. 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 Aún. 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 Sveifla. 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 Latur. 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 Fullkomin. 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 Veit. Veit. Sína. Sína. Binda. Binda. Byrðast. Byrðast. Kenna. Kenna. Nó. Nó. Án. Án. Sveifla. Sveifla. Latur. Latur. Fullkomin. Fullkomin. Hrættur. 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 Kastala. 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 Sviði. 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 Giftast. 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 Knúsa. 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 Leiðilegur. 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 Áhorfendur. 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 Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Snjallt. Kynna. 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 Daglega. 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 Hrættur. Hrættur. Kastala. Kastala. Sviði. Sviði. Giftast. Giftast. Knúsa. Knúsa. Leiðilegur. Leiðilegur. Áhorfendur. Áhorfendur. Snjallt. Snjallt. Kynna. Kynna. Daglega. Daglega. Traust. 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 Sölu. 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 Jarðvegur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Strax. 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 Finna. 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 Hræðinlegt. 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 Fljótt. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Áætlun. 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 Traust. Traust. Sölu. Sölu. Jarðvegur.
Jarðvegur. Hér að framan. Hér að framan. Strax. Strax. Finna. Finna. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Fljótt. Fljótt. Ruggla saman. Ruggla saman. Áætlun. Áætlun. Tungu. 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 Svangur. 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 Bíddu. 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 Inngangur. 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 Setning. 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 Myrkur. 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 Hunsa. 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 Skríða. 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 Engill. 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 Ungfrú. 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 Tungu. Tungu. Svangur. Svangur. Bíddu. Bíddu. Inngangur. Inngangur. Setning. Setning. Myrkur. Myrkur. Hunsa. Hunsa. Skríða. Skríða. Engill. Engill. Ungfrú. Ungfrú.
Vinsamlegast. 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 Þörf. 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 Útsýni. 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 Læsa. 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 Pita. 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 Corona. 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 Hammer. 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 Halta. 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 Eldhús. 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 Baðherbergi. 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 Vinsamlegast. Vinsamlegast. Þörf. Þörf. Útsýni. Útsýni. Læsa. Læsa. Pita. Pita. Corona. Corona. Hamar. Hamar. Halta. Halta. Eldhús. Eldhús. Baðherbergi. Baðherbergi. Bitur. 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 Hver. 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 En. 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 Byggja. Byggja. Byggja.
Pekka. Olja. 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 Keppninni. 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 Fyrirgefningu. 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 Opinber. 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 Annar. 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 Gott. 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 Bitur. Bitur. Hver. Hver. En. En. Byggja. Byggja. Olja. Olja. Keppninni. Keppninni. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Opinber. Opinber. Annar. Annar. Gott. Gott. Varlega. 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 Útskýra. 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 Kalla. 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 Tvisvar. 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 Klárt. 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 Reiður. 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 Flytja. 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 Duglegir. Duglegir.
Dugleir. Dugleir. Kraftaverk. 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 Heiðarlegur. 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 Varlega. Varlega. Útskýra. Útskýra. Kalla. Kalla. Tvisvar. Tvisvar. Klárt. Klárt. Reiður. Reiður. Flytja. Flytja. Duglegir. Duglegir. Kraftaverk. Kraftaverk. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heyra. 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 Mikilvægt. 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 Hugsa. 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 Aldrei. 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 Röð. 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 Betra. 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 Þjóta. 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 Búast. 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 Þetta. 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 Heyra. Heyra. Mikilvægt. Mikilvægt. Hugsa.
Hugsa. Aldrei. Aldrei. Röð. Röð. Betra. Betra. Þjóta. Þjóta. Búast. Búast. Þetta. Þetta. Markaður. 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 Mikið. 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 Gleyma. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ekkert. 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 Hiti. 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 Lína. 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 Tannkrem. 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 Lau. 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 Ungur. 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 Markaður. Markaður. Mikið. Mikið. Gleyma. Gleyma. Annað hvort. Annað hvort. Ekkert. Ekkert. Hiti. Hiti. Lína. Lína. Tannkrem. Tannkrem. Lá. Lá. Ungur. Ungur.
Hávar. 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 Annar. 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 Nagli. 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 Heimskur. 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 Skína. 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 Þægilegt. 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 Hækka. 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 Tjörn. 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 Vinsæll. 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 Fyrirtæki. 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 Hávar. Hávar. Annar. Annar. Nagli. Nagli. Heimskur. Heimskur. Skína. Skína. Þægilegt. Þægilegt. Hækka. Hækka. Tjörn. Tjörn. Vinsæll. Vinsæll. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Lána. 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 Leiva. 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 Block. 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 Leaf. Leaf. Leaf.
Leif. Hellir. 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 Þótt. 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 Viðgerð. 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 Nemandi. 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 Leigubíl. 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 Bílskúr. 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 Lána. Lána. Leyfa. Leyfa. Blokk. Blokk. Lyf. Lyf. Hellir. Hellir. Þótt. Þótt. Viðgerð. Viðgerð. Nemandi. Nemandi. Leigubíl. Leigubíl. Bílskúr. Bílskúr. Hátt. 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 Fylgja. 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 Könguló. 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 Fau. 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 Epni. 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 Miðja. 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 Fljótlega. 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 Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Vegna þess að. Kóla. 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 Krakki. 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 Hátt. Hátt. Fylgja. Fylgja. Könguló. Könguló. Fá. Fá. Efni. Efni. Miðja. Miðja. Fljótlega. Fljótlega. Vegna þess að. Vegna þess að. Kóla. Kóla. Krakki. Krakki. Tilheyra. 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 Meiða. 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 Eiga. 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 Happen. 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 Fiona. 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 Erfitt. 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 Pakki. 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 Höfuðverkur. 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 Tungumál. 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 Alvöru. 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 Tilheyra. Tilheyra. Meiða. Meiða. Eiga.
Eiga. Heppin. Heppin. Þjóna. Þjóna. Erfitt. Erfitt. Pakki. Pakki. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Tungumál. Tungumál. Alvöru. Alvöru. Hósti. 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 Fær. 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 Olósk. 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 Þyrla. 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 Uppáhalds. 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 Vilt. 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 Fingur. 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 Dauður. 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 Vel. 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 Teikna. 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 Hósti. Hósti. Fær. Fær. Olósk. Olósk. Þyrla. Þyrla. Uppáhalds. Uppáhalds. Vilt. Vilt. Fingur. Fingur. Dauður. Dauður. Vel. Vel. Teikna. Teikna.
Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Brjóta. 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 Kettlingur. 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 Skipstjóri. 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 Skál. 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 Friður. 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 Draga. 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 Nútíma. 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 Öðlast. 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 Háskóli. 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 Taka eftir. Taka eftir. Brjóta. Brjóta. Kettlingur. Kettlingur. Skipstjóri. Skipstjóri. Skál. Skál. Friður. Friður. Draga. Draga. Nútíma. Nútíma. Öðlast. Öðlast. Háskóli. Háskóli. Undra. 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 Stöð. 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 Fagna. Fagna. Fagna.
Fagna. Áttunda. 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 Uppskeru. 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 Ódýr. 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 Peninga. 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 Reglíf. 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 Pósthús. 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 Undra. Undra. Stöð. Stöð. Fagna. Fagna. Áttunda. Áttunda. Uppskeru. Uppskeru. Ódýr. Ódýr. Peninga. Peninga. Reglíf. Reglíf. Pósthús. Pósthús. Bænum. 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 Sundl. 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 Löngun. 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 Saltur. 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 Vísindi. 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 Íta. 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 Hugrekki. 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 Frí. Frí.
Fri. Fri. Gjöf. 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 Tjá. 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 Bænum. Bænum. Sundl. Sundl. Löngun. Löngun. Saltur. Saltur. Vísindi. Vísindi. Íta. Íta. Hugrekki. Hugrekki. Frí. Frí. Gjöf. Gjöf. Tjá. Tjá. Alltaf. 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 Skref. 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 Sleppa. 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 Greiða. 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 Hæð. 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 Kvarta. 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 Manneskja. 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 Vinkjarnlegur. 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 Magaverkur. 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 Matvöruverslun. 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 Alltaf. Alltaf. Skref. Skref. Sleppa.
Sleppa. Greiða. Greiða. Hæð. Hæð. Kvarta. Kvarta. Manneskja. Manneskja. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Magaverkur. Magaverkur. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Met. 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 Vacante. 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 Tölva. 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 Hlusta. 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 Tvöfalt. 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 Kolkrabba. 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 Rétt. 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 Hált. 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 F F F F Innihalda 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 Met. Met. Vakandi. Vakandi. Tölva. Tölva. Hlusta. Hlusta. Tvöfalt. Tvöfalt. Kolkrabba. Kolkrabba. Rétt. Rétt. Hált. Hált. F F Innihalda Innihalda
Dýrmætur. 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 Hvar? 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Sólríka. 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 Slys. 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 Annað. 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 Fjórðungur. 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 Sem. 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 Þreyttur. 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 Par. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Hvar? Hvar? Enka aðila. Enka aðila. Sólríka. Sólríka. Slys. Slys. Annað. Annað. Fjórðungur. Fjórðungur. Sem. Sem. Þreyttur. Þreyttur. Par. Par. Krukku. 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 Sixalkalina. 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 Ljóð. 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 Dagsetning. Dagsetning. Dagsetning.
Dagsetning. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Vinna. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Höndla. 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 Mæla. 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 Krukku. Krukku. Sikksalkalína. Sikksalkalína. Ljóð. Ljóð. Dagsetning. Dagsetning. Koma með. Koma með. Vinna. Vinna. Skiftast á. Skiftast á. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Höndla. Höndla. Mæla. Mæla. Flugmaður. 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 Verkfræðingur. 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 Foreldrar. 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 Lím. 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 Klæðast. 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 Feimin. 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 Hata. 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 Verða. Verða.
Verða. Verða. Franska. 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 Teiknimynd. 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 Flugmaður. Flugmaður. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Foreldrar. Foreldrar. Lím. Lím. Klæðast. Klæðast. Feimin. Feimin. Hata. Hata. Verða. Verða. Franska. Franska. Teiknimynd. Teiknimynd. Hönnuður. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Ræðu. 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 Kjósa. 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 Mars. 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 Starf. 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 Þvottahús. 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 Hugur. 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 Úti. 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 Skipta. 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 Hönnuður. Hönnuður. Við hliðin á. Við hliðin á. Ræðu.
Ræðu. Kjósa. Kjósa. Mars. Mars. Starf. Starf. Þvottahús. Þvottahús. Hugur. Hugur. Úti. Úti. Skipta. Skipta. Öld. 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 Vondur. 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 Eyða. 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 Mæta. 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 Rulla. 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 Björt. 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 Segja. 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 Sjönda. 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 Vista. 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 Gat. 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 Öld. Öld. Vondur. Vondur. Eyða. Eyða. Mæta. Mæta. Rúlla. Rúlla. Björt. Björt. Segja. Segja. Sjönda. Sjönda. Vista. Vista. Gat. Gat.
Viss. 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 Trúa. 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 Slæmt. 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 Nærra. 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 Fljótur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Haf. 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 Poka. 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 Kæru. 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 Tannpína. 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 Viss. Viss. Trúa. Trúa. Slæmt. Slæmt. Nærra. Nærra. Fljótur. Fljótur. Í uppnámi. Í uppnámi. Haf. Haf. Poka. Poka. Kæru. Kæru. Tannpína. Tannpína. Erlendum. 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 Vaxa. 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 Trubla. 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 Sársauki. Sársauki. Sársauki.
Sársauki. Klifra. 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 Reyðufé. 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 Vandræði. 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 Svo. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Sprunga. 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 Erlendum. Erlendum. Vaxa. Vaxa. Trubla. Trubla. Sársauki. Sársauki. Klifra. Klifra. Reyðufé. Reyðufé. Vandræði. Vandræði. Svo. Svo. Á meðan. Á meðan. Sprunga. Sprunga. Ríkur. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Sjötta. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Málmur. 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 Verður. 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 Bæði. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð.
Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Verð. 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 Kínverska. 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 Ríkur. Ríkur. Kveikja á. Kveikja á. Sjötta. Sjötta. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Málmur. Málmur. Verður. Verður. Bæði. Bæði. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Verð. Verð. Kínverska. Kínverska. Bráð. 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 Herra. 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 Eitthvað. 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 Neta. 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 Festa. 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 Mest. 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 Himinn. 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 Venja. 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 Neitt. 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 Bráð. Bráð. Herra. Herra. Eitthvað.
Eitthvað. Neta. Neta. Festa. Festa. Mest. Mest. Himinn. Himinn. Venja. Venja. Neitt. Neitt. Oft. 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 Sitja. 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 Skilja. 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 Hefðbundin. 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 Rík. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Venjulega. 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 Stemma. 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 Stærð. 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 Bath. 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 Oft. Oft. Sitja. Sitja. Skilja. Skilja. Hefðbundin. Hefðbundin. Rík. Rík. Hvers vegna? Hvers vegna? Venjulega. Venjulega. Stemma. Stemma. Stærð. Stærð. Bað. Bað.
Tár. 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 Sandur. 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 Strand. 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 Afrita. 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 Sjúkrabíll. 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 Íkorna. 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 Inni. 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 Saman. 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 Greiði. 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 Gras. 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 Tár. Tár. Sandur. Sandur. Strönd. Strönd. Afrita. Afrita. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Íkorna. Íkorna. Inni. Inni. Saman. Saman. Greiði. Greiði. Gras. Gras. Sapna. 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 Hættulegt. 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 Ferðast. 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 Borð. Borð. Borð.
Borð. Íkring. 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 Nokkrir. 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 Fjara. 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 Undarlegt. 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 Rólegur. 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 Tónalegur. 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 Sapna. Sapna. Hættulegt. Hættulegt. Ferðast. Ferðast. Borð. Borð. Íkring. Íkring. Nokkrir. Nokkrir. Fjara. Fjara. Undarlegt. Undarlegt. Rólegur. Rólegur. Tónalegur. Tónalegur. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Hrópa. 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 Fjórða. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Augljóslega. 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 Heimurinn. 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 Ennþá. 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 Einhver. Einhver.
Einhver. Einhver. Takmörk. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Einu sinni. Einu sinni. Hrópa. Hrópa. Fjórða. Fjórða. Hver sem er. Hver sem er. Augljóslega. Augljóslega. Heimurinn. Heimurinn. Ennþá. Ennþá. Einhver. Einhver. Takmörk. Takmörk. Flýttu þér. Flýttu þér. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Segull. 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 Jafnvel. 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 Afhýða. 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 Munur. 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 Hækkaði. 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 Höfuðborg. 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 Engin. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Taka þátt. Taka þátt. Segull.
Segull. Jafnvel. Jafnvel. Afhýða. Afhýða. Munur. Munur. Hækkaði. Hækkaði. Höfuðborg. Höfuðborg. Engin. Engin. Kúla. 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 Ótti. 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 Áhugamál. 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 Lífið. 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 Sofa. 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 Þungur. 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 Sópa. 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 Blása. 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 Rúm. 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 Velja. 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 Kúla. Kúla. Ótti. Ótti. Áhugamál. Áhugamál. Lífið. Lífið. Sofa. Sofa. Þungur. Þungur. Sópa. Sópa. Blása. Blása. Rúm. Rúm. Velja. Velja.
Nothæft. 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 Ferð. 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 Alveg. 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 Hljóður. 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 Vasaklútur. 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 Undirrita. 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 Einmana. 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 Körfubolti. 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 Saga. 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 Kasta. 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 Nothæft. Nothæft. Ferð. Ferð. Alveg. Alveg. Hljóður. Hljóður. Vasaklútur. Vasaklútur. Undirrita. Undirrita. Einmana. Einmana. Körfubolti. Körfubolti. Saga. Saga. Kasta. Kasta. Telja. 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 Andstæða. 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 Áhugavert. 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 Mynd. Mynd. Mynd.
Mynd. Sulta. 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 Aftur. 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 Súkkulaði. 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 Frumskógur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Sammála. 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 Telja. Telja. Andstæða. Andstæða. Áhugavert. Áhugavert. Mynd. Mynd. Sulta. Sulta. Aftur. Aftur. Súkkulaði. Súkkulaði. Frumskógur. Frumskógur. Koma inn. Koma inn. Sammála. Sammála. Vandræðalegur. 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 Stutt. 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 Þakka. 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 Verkfall. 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 Ámilli. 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 Ellefta. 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 Veltu. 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 Sirkus. Sirkus.
Sirkus. Sirkus. Meðal. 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 Snyrtilegur. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur. Stutt. Stutt. Þakka. Þakka. Verkfall. Verkfall. Á milli. Á milli. Ellefta. Ellefta. Veltu. Veltu. Sirkus. Sirkus. Meðal. Meðal. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Sætur. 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 Sjúkrahús. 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 Hvað? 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 Klóra. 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 Berg. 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 Virðingu. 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 Örlítið. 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 Markmið. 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 Slétt. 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 Þjófur. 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 Sætur. Sætur. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Hvað?
Hvað? Klóra. Klóra. Berg. Berg. Virðingu. Virðingu. Örlítið. Örlítið. Markmið. Markmið. Slétt. Slétt. Þjófur. Þjófur. Hillu. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Líka. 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 Mau. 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 Fella. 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 Hreyfing. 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 Mun. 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 Allavega. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Gróft. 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 Hillu. Hillu. Breiða út. Breiða út. Líka. Líka. Má. Má. Fella. Fella. Hreyfing. Hreyfing. Mun. Mun. Allavega. Allavega. Búa til. Búa til. Gróft. Gróft.
Þeirra. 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 Fortíð. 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 Bara. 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 Fjársjóður. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Dagblað. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Öðruvísi. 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 Standa. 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 Þeirra. Þeirra. Fortíð. Fortíð. Bara. Bara. Fjársjóður. Fjársjóður. Halda áfram. Halda áfram. Dagblað. Dagblað. Nú þegar. Nú þegar. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Öðruvísi. Öðruvísi. Standa. Standa. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Mikill. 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 Nema. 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 Nefna. Nefna. Nefna.
Nefna. Bilin. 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 Gönguferðir. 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 Lesa. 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 Sigla. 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 Gefa. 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 Fylla. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Mikill. Mikill. Nema. Nema. Nefna. Nefna. Bilin. Bilin. Gönguferðir. Gönguferðir. Lesa. Lesa. Sigla. Sigla. Gefa. Gefa. Fylla. Fylla. Hringur. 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 Síðan. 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 Flýja. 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 Kartöflu. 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 Stykki. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Fyrst. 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 Ævintýri. Ævintýri.
Ævintýri. Ævintýri. Tegund. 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 Orðabók. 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 Hringur. Hringur. Síðan. Síðan. Flýja. Flýja. Kartöflu. Kartöflu. Stykki. Stykki. Æfa sig. Æfa sig. Fyrst. Fyrst. Ævintýri. Ævintýri. Tegund. Tegund. Orðabók. Orðabók. Diskur. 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 Ljúfengur. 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 Eia. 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 Orsök. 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 Skáp. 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 Ýmsar. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Vatnið. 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 Súr. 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 Fyrirgefa. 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 Diskur. Diskur. Ljúfengur. Ljúfengur. Eia.
Eia. Orsök. Orsök. Skáp. Skáp. Ýmsar. Ýmsar. Í gegnum. Í gegnum. Vatnið. Vatnið. Súr. Súr. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vitlaus. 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 Gott. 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 Við. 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 Augnablik. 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 Skjóta. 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 Neita. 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 Rífast. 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 Sap. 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 Leikhús. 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 Móta. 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 Vitlaus. Vitlaus. Gott. Gott. Við. Við. Augnablik. Augnablik. Skjóta. Skjóta. Neita. Neita. Rífast. Rífast. Sapp. Sapp. Leikhús. Leikhús. Móta. Móta.
Gæti. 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 Vekkur. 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 Umönnun. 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 Aðeins. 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 Láta. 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 Risaeðla. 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 Þorp. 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 Útskrifast. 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 Almennt. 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 Endurheimta. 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 Gæti. Gæti. Vekkur. Vekkur. Umönnun. Umönnun. Aðeins. Aðeins. Láta. Láta. Risaeðla. Risaeðla. Þorp. Þorp. Útskrifast. Útskrifast. Almennt. Almennt. Endurheimta. Endurheimta.